a a mamma mia mi è stato aiuto aiuto aria piano bocca al morto piano vedete come sa sappia i i i i i i i vieni qua luna vieni qua bello oddio luna il troppo aria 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 non puoi fare più piano mi fai male piano non mi mordere le corde di pantaloncini tu guarda guarda no aria no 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 il piede no la gamba oh bella non sono commestibile eh i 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